svo sagði ég heiti Árni Elmar og ég í atvinnum okkur. Ég ætla að sýna ykkur hvernig maður á að spila körfubolta. En svo sá við seinast á þætti, þá var Bergur að sýna ykkur hvernig maður á að spila fótbolta. En núna ætla ég að sýna honum hvernig ég ætla hvernig maður á að spila körfubolta. En í seinasta þætti var hann að gera eitthvað grín að mér að ég væri ömurlegur í fótbolta. Sjáum nú bara mig fyrst í körfubolta og hann í körfubolta. Byrjum bara á mér. Kíkjum sér núna á hvernig Bergur er í. Eins og ég sagði, þá var hann Bergur ekkert það góður í körfubolta, sko. Það sem á maður ekki verið að gera grína einhverjum að maður er ekki góður í einhverjum. Þannig að þú veist bara, hættum því. Við sjáumst bara í næsta þætti. Já.